Bonswar. Bonswar zot tou. Annou pas lo bann gran tit pour sa bilten nouvel pour sa Merkredi swar. Leslie Benoîton in ganny large lo kosyon, i akize dan ka posesyon zarm e prevansyon terorizm. Minis Wallace Cosgrow i pret serman ozordi konman minis prensipal swivan son laprouvasyon par Lasanble Nasyonal semenn pase. Lenstiti pour Devlopman Petite Enfance i organiz en latelye pour bann pei Was Lafrik ek Mwayen Oryan dan kad son manda enternasyonal. In osi lans sistenm nimerik CRIS pour lanrezistreman e lenspeksyon bann servis Petite Enfance lokalman. Sa ti bann gran tit, nou al toudswit lo detay bilten. Sef Ziz Lakour Siprenm Ronnie Govinden in akord demann Leslie Benoîton pour ganny large lo kosyon. I ti pe al fer 4 an depi ki Benoîton ti lo rimann. Lakour Siprenm in akord demann Leslie Benoîton pour ki ganny large lo kosyon. I de semenn pase ki son avoka Basil Hoareau ti'n fer sa demann ki Msye Benoîton, ki'n fer preski 4 an lo rimann, i ganny large lo kosyon. Pwen avoka Hoareau i ki sa kantite letan lo rimann i long. In toultan pare pour ki son ka i ekoute, e ki depi ki prosekisyon in ferm son ka, i napa okenn rezon pour al enterfer avek temwen ouswa levidans. E prosekisyon dan sa ka in baz lo lefe ki sa ka kont Benoîton i vreman serye. Pour fer rapel, Leslie Benoîton i trwazyenm akize dan sa ka posesyon zarm ek terorizm kont Mukesh Valabhji e lezot. Dan son desizyon, Sef Ziz Lakour Siprenm Ronnie Govinden in baz lo plizyer referans e ka oparavan ki in site, konmkwa i dir ki pour ganny garde lo rimann i parmi bann dernyen rekour, ki drwa laliberte en endividi i devret ganny obzerve byen, e ki prosekisyon i bezwen byen prouve ki sa endividi i devret an detansyon. In azoute ki i agree avek pledwari ladefans ki Leslie Benoîton pa pou kapab enterfer avek okenn levidans ouswa temwen, lefe ki prosekisyon in fini prezant son ka, e ki Leslie Benoîton in toultan egzanpler e ki pa'n koz okenn retar dan sa ka. Kondisyon ki Lakour in enpoze i ki Leslie Benoîton pa kit Sesel, i donn tou son dokiman vwayaz avek lotorite konsernen, i raport Kordgard Santral tou le Lendi, e ki kit en telefonn portab dan son posesyon a toultan, lo ki Rezistrar Lakour i kapab kontakte li. Minis Wallace Cosgrow in pret serman ozordi konman minis prensipal, swivan laprouvasyon Lasanble Nasyonal semenn pase. Seremoni ti fer State House bomaten. Minis Cosgrow in pret serman devan Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, Vis Prezidan Sebastien Pillay e manm Konsey Minis. Minis prensipal Cosgrow pou osi kontinyen deservi son rol konman minis pour lapes, lagrikiltir ek lekonomi ble. Legliz pe demann bann zonm pour konplimant bann fanm e pran zot plas dan legliz. Sa ti ganny adrese dan en lanmes organize pour selebre Lazournen Enternasyonal bann Zonm ek Garson. Servis ti osi moman pour mazin bann zonm ek garson ki'n perdi zot lavi dan aksidan e bann ki pe soufer. E bomaten, kan mon leve, mon toultan rann glwar mon Bondye. Rann glwar Bondye i san ki legliz ti konmans servis pour selebre bann zonm e garson. Ti en servis ranpli avek en gran kantite zonm e parmi bokou fanm ki toultan donn sipor. Se pret laparwas, Per David Alcindor, ki ti prezid lanmes. Per Alcindor ti pas lo mesaz Komisyon Lafanmir Dyosez, kot in rekonnet kontribisyon sak zonm e garson. Nou vwar zot zefor, zot pe ed zanfan grandi dan respe, zot pe fer bann relasyon vin pli stab, zot pe siport bann dimoun aze, bann ki malad, bann dimoun ki pe viv avek dezabilite, e zot pe ede remet lezot debout kan zot tonbe. Lepap François i azoute ki vre lafors en zonm i ganny trouve dan lafason ki i tret lezot avek dinyite ek douser ek respe. Sa de lansennyman i diriz ver en kestyon kle: ki mannyer zonm pe fer lasosyete vin pli imen par zot aksyon sak zour? Dan son lomeli, Per Alcindor in demann bann zonm pour gid bann garson pour vin sa zonm egzanpler pour lasosyete. In osi demann zot pour met laont de kote. Nou war nou bann garson an deryer toultan. Nou war nou bann fiy ki devan. Akoz nou bann garson pa le vin devan? Dan legliz menm, si nou napa bann madanm, bann fiy, be ki pou arive ek legliz? Be sanmenm sa, i enportan ki zonm, bann garson, i pran zot plas. Pa onte, pa onte pour fer sa ki byen. Nou devret ont pour se keksoz ki mal. Nou devret ont pour keksoz ki pe fer se lezot soufer. Nou devret ont pour bann keksoz malonnet, bann ki fer trafik drog. Sa ki nou devret onte. Me keksoz ki byen, nou fer nou travay byen, avek lonnekte, avek lentegrite. Nou sonny nou fanmir, nou siport nou fanmir, nou la avek nou zanfan, nou la pour war zot grandi. Sa keksoz ki enportan, ki fer nou grander. Bondye in kree mwan en zonm, mon fyer. Bondye in kree mwan en zonm, mon zwaye. En zonm pa ganny mezire par son misk, me lafason ki i debout konman gardyen limanite. I selman de laliny dan en poem ki Tony Joubert ti annan pour bann zonm. Dan nou lakour, sa landrwa ki nou proteze avek nou leker e nou lanmen, berse dan nou lanmour ki nou partaze e nou zefor i ganny beni. Nou lakour i nou rwayonm, kot konsantman e konprenezon i pran lavi. E sa i donn nou sa rezon pour reste briye de zour an zour, avek bann devosyon si enb dan nou travay e dan nou lanmizman. Sa servis i enn ki onor e selebre lafors, dedikasyon e lenfliyans pozitiv bann zonm. Sa servis in osi moman refleksyon e an memwar tou bann ki'n viktim aksidan. O menm ou pilye mon lavi dan bomaten. Ou menm ou pilye mon lavi. Parey in fer sorti dan sa reportaz, ozordi le 19 Novanm i Lazournen Enternasyonal Zonm. Plizyer mesaz pour salye kontribisyon bann papa, garson, frer e lezot pour zot zefor pour bati nou nasyon in ganny fer. Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, i salye bann zonm e garson dan nou pei e swet zot tou bon lazournen. Dan son mesaz pour sa lokazyon, Prezidan Herminie i dir ki sa i en zour pour selebre bann papa, garson, frer e lezot ki fer kontribisyon pozitiv anver zot fanmir, kominote e pei, bann kontribisyon gran ou pti ki i dir i ede bati fondasyon nou nasyon. Tenm sa lazournen i selebre nou bann zonm e garson. Prezidan i osi rekonnet ki bann zonm i fer fas avek bann defi ki i dir i bezwen nou latansyon ek sipor. I fer remarke ki tro souvan, lekspektasyon lasosyete i dekouraz zonm pour rod led, eksprim zot vilnerabilite. La i dir ki vre kouraz i enkli lasazes pour demann led si zot bezwen. I demann zot pour pran swen avek zot byennet mantal e emosyonnel letan ki zot pe pran swen avek lezot. Prezidan Herminie i dir ki zot pe travay pour kree en lanvironnman kot tou zonm e garson Sesel i ganny gide, ganny sipor e valorize pour viv dan dinyite e avek en bi. I demann bann zonm ek edikater pour zwe en rol dan sa misyon pour gid prosen zenerasyon avek lonnekte, travay dir e lafransiz pour zot kapab reisir. Lo son kote, dirizan LDS, Wavel Ramkalawan, li, i anvoy son swe salere pour tou zonm Sesel, papa, garson, frer, dirizan e bann ero toulezour ki zot lafors trankil e devouman i ede bati lanasyon. Son mesaz i dir ki sa zour i rapel nou ki vre dirizan pa ganny mezire par pouvwar, me par karakter. I demann nou konman bann zonm sa pei pour debout pour respe, konpasyon, lazistis e responsabilite dan tou laspe nou lavi. Konman dirizan LDS, i salye sa kantite zonm ki travay sanses pour ed zot fanmir, servi zot kominote e kontribye ver en Sesel pli prosper, an pe e pli an sekirite. Malgre bann defi, annou kontinyen fer zefor pour vin bann zonm ki annan lentegrite, bann zonm ki ekoute, ki pran swen, ki konstri e ki diriz avek limilite. Ki nou enspir nou bann zenn par montre ki lafors i ganny trouve pa zis dan rezilyans, me osi dan labonte e dan kouraz pour mars lo bon semen malgre bann negativite. Seychelles People's National Movement, SPM, i osi swet tou bann zonm ek garson en bonn fet. Dirizan parti, Robert Moumou, i dir ki ozordi nou selebre zot perseverans e lekselans dan sa rol remarkab ki zot zwe kot lekol, dan travay, dan lakour e lasosyete. In demann bann zonm e garson pour kontinyen fer bann kontribisyon pozitiv pour fer zot lekol, landrwa travay, fanmir e pei pli meyer sak zour. Touzour dan kad sa lazournen, Biro Statistik Nasyonal in fer resorti ki ziska le 30 Zen 2025, ti annan anviron 66 665 zonm ki ti pe reste Sesel. Ladan 52 091 ti aze 18 an e plis, e dan son mesaz pour sa lokazyon, Biro Statistik in swet sa anviron 52 000 zonm ki pe viv Sesel en bon lafet zonm. Dan en interview avek SBC, psikoterapis Jimmy Petrus in dir konman en profesyonnel dan maladi mantal, i vwar ki bann zonm ek zenn garson pe vin deplizanpli ouver avek lezot pour koz lo zot sitiasyon. In toudmenm dir ki sitiasyon zonm an zeneral isi Sesel i grav. I ti pe koz dan progranm News Extra a lokazyon Lazournen Enternasyonal bann Zonm ozordi. Nou annan pre 20 000 zonm etranze dan nou pei ki'n ganny enporte la pour soutenir nou, pour tenir nou lekonomi, build nou lakaz, take care nou touris. So, 20 000 lo 100 000 dimoun, i en kriz actually. I en massive kriz. So nou bezwen rekonnet sa. 20 poursan. All right? So that's it. Annou kler nou vre problenm e vwar son rasin pour dir, you know what? Ler nou'n aksepte pour dir nou problenm i kote i ete, la prezan nou kapab konmans lo solisyon la. Nou fer en pyramid of priorities. Kote nou pou konmanse? Isi, lekel ki nou pou prioritiz avan, apre kote nou pou ale short term, long term, whatever la. Be until ki nou zis fer si nou met plaster, kasyet sa boubou. Yeah, i pa pou marse. You see? So, mon santi bokou fwa, espesyalman mon pe koz pour bann dimoun ki fer polisi, i enportan ki nou polisi i anliny ek realite ki lo teren. All right? Now, mon koz something that I know. Bokou dimoun, en kantite dimoun teknik ki very, very sharp Sesel. So, bann fer zot travay, fer research, zot konekte Kreol zot. Prezan nou pran tou sa lenformasyon, nou asimile, nou met dan en rapor, nou prezante, be bokou policy makers actually, i pa kapab handle sa truthfully. I dir nou koumsa met disik lo la. I dir nou met en pe fler lo la pour nou kapab vreman byen tenir. Be si nou pa pare pour nou war keksoz pour sa ki ete, nothing will change. E sa progranm News Extra pou pase demen 9 er lo SBC 2, e mwan osi mon zwenn lekip nouvel pour dir tou, pour swet bann zonm en bon lafet ozordi. Pour lezot nouvel, sezon lafyev, lerim, vomisman ek ladyare ki pe afekte plizyer dimoun pa nouvo. Se Dokter Marvin Fanny ki'n dir sa, anmenmtan i pe demann dimoun pour swiv tou bann konsey medikal. Minis Fanny in osi koz lo progranm pour bann sant lasante ensi byen ki lopital. Tou le lannen, ou pou ekspekte ki pou annan serten, nou apel sa flu seasons, letan dimoun pe aktyelman ganny sa bann kalite sentonm. Nou zis bezwen fer sir ki i pa okenn viris ou bakteri ki nou pa pe abitye rankontre pandan sa bann letan. E parey labitid, nou kontinyen ankouraz popilasyon pour annan en serten nivo lizyenn, lav lanmen, sanitize, pour eseye pour anpes transmisyon. E mazorite letan sa bann flu i bann kondisyon ki ale lo li menm. So nou menm nou, dan lakour, nou zis kapab fer keksoz ki kontrol sentonm. Par egzanp, si ou pe ganny lafyev, ou pran paracetamol, Panadol, fer sir bwar bokou delo pour rehydrate lekor. Me si antrekont ki kondisyon i en pti pe pli, zot santi zot get pli worse, Dir nou ankouraz zot pour raport kot okenn sant lasante pli pros. Mon annan en progranm kot mon pou fer letour dan tou sant lasante, e sa pou enkli osi nou enstiti kot nou train nou bann zanfan, NIHSS, kot mon pou pase pour mon annan en diskisyon avek tou bann travayer, diskisyon avek bann etidyan, e anmenmtan vwar en pe leta nou bann klinik, lopital. E osi annan en apersi pli profon lo ki bann servis ki nou pe donnen, e osi annan en diskisyon avek bann staff pour nou kapab rod fason ki nou kapab amelyor keksoz dan nou fason ki nou pe delivre en servis avek piblik. E osi la ki ou minis, nou konnen pour dir ou sel pediatrician ki fer surgery lo zanfan, eski i pou annan sa lapartaz e petet osi ou plan osi la, ou gran plan? So, konman en pediatric surgeon, en sirizyen pour zanfan, e parey ou'n dir, le sel pour Sesel, mon pe kontinyen ofer mon servis e ki mannyer nou fonksyonnen dan lasante. Wi, mon sa spesyalis, me toultan nou annan bann dokter ki pli zenn, bann juniors parey nou dir, ki ede pour fer marse servis. E nou konman spesyalis, nou plizoumwen fer bann, antreprann bann ka ki pli konplike, pli serye, e nou toultan an kontak e an diskisyon avek nou bann lezot dokter ki, kwa pe dir, pe run on the floor. So, dan li menm, parey mon pe dir, antretan ki pou annan en zefor pour fer recruitment, e anmenmtan kot nou pou annan sa zefor pour anvoy Seselwa al etidye dan sa spesyalite. E nou annan deza en Seselwa ki'n ganny aksepte dan en liniversite Sid Afrik pour al konmans son letid pour vin en sirizyen pour zanfan. E i pou en loner ki nou pou annan nou en madanm. Lenstiti pour Devlopman Ptit Anfans, ICD, pe fer dezyenm latelye rezyonal dan kad son manda enternasyonal konman en sant UNESCO kategori 2. Premye tel latelye ti fer lannen pase kot bann pei Les ek Sid Lafrik ti partisipe, e sa lannen se tou bann pei Was Lafrik ek Mwayen Oryan. Sa latelye 4 zour ti ouver yer kot lotel Savoy and Spa. Apard bann delegasyon sorti Larabi Saoudit, Lemira, Oman ek Kot Divwar, kat minis Seselwa e lezot zofisye ki zot travay i annan lyen avek swen, ledikasyon e byennet bann pti zanfan ti osi prezan. Sef Egzekitiv ICD, Shirley Shopi, in dir bi sa latelye se pour vwar progre ki'n ganny fer e donn sipor neseser bann pei. Nou rol i global. So, obviously, nou pa pou ale al dikte bann pei pour dir fer koumsa, fer koumsa, fer koumsa. E sanmenm sa ki nou annan sa bann linisyativ koumsa kot nou anmenn tou dimoun ansanm, nou diskite kote nou pe al byen, fer legzaminasyon nou sistenm, get bann issues ki nou pe rankontre. E nou konman sa sant ekselans, nou annan kapasite osi tou nou kapab mobiliz bann eksper dan lemonn antye pour kapab travay avek sa bann pei ouswa lorganizasyon ki bezwen sipor ouswa soutyen pour zot kapab fer sir ki zot annan en sistenm ki konpreansiv e ki tou zanfan i ganny menm sans, e ki ledikasyon i a laporte tou dimoun. E nou bi nou se ki nou tou nou konnen pour dir tou keksoz i konmans dan ptit anfans, e ptit anfans i en area ki tre, tre enportan. E si tou i konmans byen lo sa bon footing, e nou ekspekte ki bann zanfan, mezir zot grandi, zot ava kapab ganny zot sa bon ledikasyon, devlop byen, vin an bonn sante, vin bann bon sitwayen e kontribye ver devlopman zot pei. Yer, ICD ti osi devwal sistenm nimerik CRIS ki pou servi pour lanrezistreman e lenspeksyon bann servis ptit anfans. Sa i swiv sistenm ki deza an plas pour servis peyman benefis pour bann pti zanfan. Olye ou vin kot ICD, ou ranpli en kantite form, ou vini, ou soumet en kantite dokiman, ou bezwen, si ou sorti lwen dan sid, ou bezwen desann, anmenn tousala, nou verifye, ou ale, ou retournen, ou vin sers ou sertifika. En pti pe ale vini. So, nou'n panse ki, an vi ki nou annan en prosedir ki deza pe marse, so nou'n zis digitalize sa prosedir e fer li pli fasil pour bann dimoun. Madanm Chopin in dir ki i ekspekte annan en lot latelye lannen prosenn avek nouvo linisyativ pour fer servis Petite Enfance vin pli fasil e pli vit. En group etidyan in resevwar zot sertifika apre ki zot in konplet en kour de baz dan Maritim. Sa group etidyan pa ti reisi pour zot ganny en kour formasyon dan letid maritim apre ki zot ti konplet zot letid segonder. Seremoni prezantasyon sertifika ti fer kot Lenstiti Ledikasyon Ansenyan ozordi apremidi dan prezans bann paran, sa bann etidyan zot menm, ensi byen ki lezot envite. Marcia Borne i resevwar pri konman meyer etidyan dan letid de baz maritim ki Lakademi Maritim i ofer. Marcia in ganny en kado pour li al fer en kour apprenticeship kot Lakademi Maritim lannen prosenn. Mon ti pe ekspekte en lot marmay. Well, mon'n ganny, mon bezwen aksepte. Lo kote theory, nou ti follow bann keksoz ki nou bezwen aprann, parey kaje, lasenn. Apre, mon'n fer byen lo kote bann work attachment. Me kwa ki'n fer ou swazir sa karyer dan maritim? Well, depi lontan mon ti kontan delo sale. Apre, mon ti'n met en poz la. Apre, mon ti konman rekontinyen ankor dan sa pat. Manmzel Borne i parmi sa 35 etidyan ki'n resevwar sertifika de baz dan maritim. Sa progranm letid ti konmanse pour premye fwa an 2023. Sa lannen sa progranm ti fer pour en peryod 5 mwan, an Me ziska Oktob. Wit etidyan ki'n fer en kour dan mekanik pandan en peryod 3 mwan ti osi ganny rekonpanse dan sa seremoni. Gaël Renaud i meyer etidyan dan sa group. Sa progranm i pour bann etidyan ki konplet zot letid segonder lannen pase e pa'n reisi resevwar en kour dan Lakademi Maritim. Nou annan en sel lekol maritim Sesel. E tou sa i anvi vini, me selman domaz zot pa meet kriter. Why not nou pa pran zot, absorb zot, fer en pti progranm pour zot, montre zot fer kazye, koud lasenn, nou montre zot fer en pe seamanship, ki madlotaz. Nou anmenn zot practice at sea osi, nou al fer lannwit dan lanmer, nou fer en pe navigasyon, nou fer bann basic safety course osi, ki enportan, safety lo lanmer, lo later. Nou fer en pe first aid, firefighting, e nou anvoy zot work base dan diferan landrwa. I annan ki'n al kot yacht, i annan ki'n al kot lapes, i annan ki'n al kot bann processing factories, parey Ocean Basket, diferan landrwa kot nou krwar i annan keksoz pour fer avek maritim e fisheries an zeneral. Sa progranm i osi avek bi pour annan en kontinite dan lapes artizanal a lavenir. Pa zis en progranm pour dir akoz marmay pa'n ganny lekol, pa meet kriter, zot in vin kot nou. Me selman an menm tan, si nou regard realite ki pe arive Sesel, why not nou pa train sa bann marmay, donn sa pti bagaz ki demen, nou a trouv, ler nou ariv bor lanmer, oubyen Anse Royale, oubyen kote kot sa bann vye peser ti abitye lapes, nou a trouv dimoun ankor pe lapes. Savedir sa bann zenn in pran larelev. Dan sa 32 ki ozordi in graduate sa group, nou pa ganny senk ou 10. Or la, Mahé, petet Praslin, ki kapab kontinyen avek sa lapes artizanal. Or nou pa pou manz pwason ankor. E nou pou esper bato ton, zis ton pour nou, nou pa pou ganny ni kakatrwa, ni kordonnyen, oubyen pti madanm beri pour nou manze, akoz napa peser. Dan sa group etidyan, i annan serten etidyan ki deza dan en lanplwa. Touzour dan domenn ledikasyon, bann etidyan Independence School ki'n partisip dan Mental Maths World Cup Competition 2025 in ganny zot pri e sertifika partisipasyon. Sa konpetisyon i en levennman mondyal kot partisipan atraver lemonn i sey rezoud bann problenm matematik dan zot latet san servi kalkilater oubyen papye. Seremoni prezantasyon pri ek sertifika ti fer kot sa lekol. An tou, i annan 79 etidyan sorti Independence School ki'n anrezistre pour partisipe dan Mental Math World Cup Competition 2025. Ansenyan ansarz klib Mental Maths kot sa lekol, Lindy Witts, i dir sa i en ogmantasyon konpare avek avan, kot ti annan 15 etidyan ki ti partisipe. In war ki bann zanfan i annan plis lentere dan matematik e Mental Maths Club kot lekol ki ankouraz zot pour partisipe dan en konpetisyon parey. Letan nou'n konmans club, la nou'n fer en pti pe campaign e nou war pour dir bokou paran enterese. Nou pa ti tro krwar zot pou enterese lo konmansman, akoz ou konnen letan isi zanfan i anvi al zwe deor, bann physical activities, me selman nou'n vwar en gran group paran ki'n enterese pour ki zot zanfan i join. Se dan en seremoni ki bann etidyan in resevwar zot meyer pri ek sertifika partisipasyon dan sak kategori. Sa i depi etidyan primer ziska segonder. Senk etidyan dan sak kategori ki'n kalifye pour partisip dan Global Mental Math Olympiad Dubai in osi resevwar en meday e trofe pour zot partisipasyon. Devik Goel e Aike Mederic i parmi sa de etidyan ki'n fer vreman byen dan sa konpetisyon. The grand finale, I was little bit upset with my results because I only scored 952 and got four wrong. But then when I saw I could go to Dubai, so I got happy. And in Dubai, I got my motivation from my parents, my teacher, Miss Lindy. So after all, I performed well. I got a score of 988. And then I came out, I got a good result. I came 53rd and 48th in the world for some of them. And then I got all of these awards. So now I'm happy. The math problem, my favorite one was something called mean. So there's two, three two digits number, you add them all together and divide it by three. So that's my favorite. It's a little challenging, but it's a little fun to solve too. I feel happy and proud. I'm also shocked that I got the 1000 out of 1000. My favorite kind of math problem was the when I was plusing then minusing. Anything special you learned while competing? I learned that I can do anything if I believe in myself. Zot paran in osi eksprim zot lakontantman pour zot zanfan e lapresyasyon Mental Maths Club kot lekol ki'n kapab ed zot zanfan avanse dan sa konpetisyon. It makes me feel very proud. We are delighted and we are happy that he's doing well in maths. It's good, like, we keep motivating him so that he keep on working, working, working hard and keep achieving more and more. This is just the beginning. Lot to go, way to go for him. This calculation doing mentally, it's helping in all other subjects. So this is a good platform for the kids to go ahead with in all the study, in all subjects of education. Fransman, mon vreman proud of her, especially ki i en fiy ki dan son lakour, ki i shy, me pour ale lo en stage globally, pe reprezant son lekol, ki pli challenging, i met en pe plis presyon lo bann marmay. Selman pour ale come out avek such a high score of 1000 over 1000, dan sa kalite latmosfer, i vreman enpresyonan. I kontan son zwe, i kontan son bann keksoz, selman nou pou kontinyen pous li dan sa laliny, akoz nou war i annan sa abilite. Independence School i pou kontinyen avek klib Mental Maths e ed zanfan devlop plis zot konpetans matematik pour agrandi zot konfyans dan sa size. A lokazyon Lazournen Enternasyonal Zanfan demen, Minis pour Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite in lans lapel pour dimoun renouvle zot langazman anver byennet e lavenir tou zanfan. Tenm Lazournen Zanfan sa lannen i Envestir dan nou zanfan, se envestir dan nou lavenir. Lo sa size, Minis Pamela Charlette in dir ki zanfan i o sant devlopman soutenab e zot lasante, ledikasyon ek proteksyon i form fondasyon en sosyete ki zis e ki prospere. Minis Charlette in reafirm langazman gouvernman pour met zanfan o sant polisi piblik, depi ranforsi bann servis sosyal ki protez zanfan kont lapovrete ek labi, ziska amelyor akse avek ledikasyon ek meyer swen lasante. Dimoun dan domenn ICT dan plizyer sekter dan pei, tel ki labank, lakonpannyen telekominikasyon ek bann departman gouvernman osi, ki pli a risk kont bann latak online, in partisip dan en cyber drill. Se Departman DICT Sesel, Computer Emergency Response Team of Seychelles, an kolaborasyon avek en lorganizasyon sorti Moris, ki'n organiz sa aktivite. Bi en tel aktivite se pour prepar bann diferan sekter dan pei ki a risk an ka en lensidan nasyonal i arive. Dan cyber drill pour sa lannen isi, ti annan plizyer senaryo pratik kot bann partisipan ti bezwen reakte vit kont en cyber attack, bann latak ki ganny fer online. Dan sa drill, normalman, letan nou fer, nou fer diferan senaryo or lensidan ki posib i arive. Par egzanp, lately, AI, nou kapab kree, nou kapab pran lavwa en dimoun, kree en video or en audio, nou anvoy kot en dimoun pour fer krwar ki son boss in demann li pour pey en serten sonm larzan, par egzanp. Savedir, enn ou staff i posib in ganny anbete pour krwar pour dir son boss in dir li fer tel kalite tranzaksyon, e ki nou sipoze fer pour handle sa incident. Sa aktivite ti anmenn ansanm bann dimoun sorti dan bann lorganizasyon piblik e prive, enkli labank e bann lakonpannyen telekominikasyon. Computer Emergency Response Team of Seychelles i organiz sa aktivite tou le lannen an kolaborasyon avek Computer Emergency Response Team of Mauritius. Son bi se pour teste preparasyon pei e pour ed diferan sekter pour annan sa korperasyon pli byen pandan bann vre lensidan online. Nou'n war en bon pe bann impersonation, par egzanp, lo social media, nou war en bann scam ki bann dimoun an deor i fer lo WhatsApp, par egzanp. Zot pretend ki zot en lorganizasyon ki pe donn larzan, apre ou bezwen donn en pti sonm larzan pour ou ganny sa pli gran larzan. Sa i bann lensidan koumsa ki nou'n war. Apre, partou dan lemonn i annan bann phishing emails. Sa i parey en dimoun pe lapes menm, sanmenm i apel sa non. I anvoy ou en email, i dir ou ou'n ganny en pri, selman ou bezwen pey en serten sonm larzan pour ou resevwar sa pri. Ouswa i annan bann ki, par egzanp, nou apel sa romance scams. En dimoun i fer krwar pour dir i kontan ou, i anvoy ou email bon pe letan, apre i konmans demann larzan, i dir i malad or whatever. E sa bann dimoun i ganny trapped pour anvoy larzan pour sa bann dimoun. Larzan i normalman plis rezon ki dimoun i fer bann scams e bann ensidan. Bann ki nou plan for i bann ki pli andomazan, par egzanp, ransomware. Ransomware i, ou ganny en email, ouswa en dimoun i kapab zis zet en pen drive ater. Prezan ou ganny en free pen drive, ou ale ou plug dan ou computer, ou computer en pti kou i lock. Pa kapab fer nanryen. Sa i kapab arive ek ou personnelman, i kapab ariv dan lorganizasyon, e sa bann ransomware normalman i spread vitman dan lorganizasyon. E ki pou arive prezan, li pou demann ou pour pey en larzan pour unlock ou computer. I azoute ki travay avek Computer Emergency Response Team of Mauritius i anmenn leksperyans itil. Sete sekreter prensipal pour DICT ki ti ofisyelman deklar sa aktivite ouver. These drills build resilience. They help us in the following four ways. Firstly, to identify our blind spots, finding fault in systems and processes before an adversary does. Secondly, to strengthen our communication and collaboration. With practice, the technical experts, the decision makers, and the PR teams can communicate clearly and swiftly under pressure. Thirdly, to hone our muscle memory. This is our capability for transforming complex procedures into a seamless, coordinated action. Finally, to be exposed to new types of threats and techniques to resolve them. The strength of our protection nationally is not determined by the strongest individual entity, but by the strength of our weakest link. Cyber Drill 2025 i en lot letap enportan pour ki Sesel i pli pare pour fer fas kont bann menas online. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz in dir ki ti annan en dife yer swar dan zone 20 obor landfill Providence. SFRSA ti ganny alerte ver 6h11 diswar e en kamyon tenny dife avek trwa zofisye ti ganny anvoye sir plas. Zot ti trouv dife pe pran dan en waste compactor, en konpreser salte pour lakonpannyen Star. En bowser ti answit ganny deplwaye pour ede met dife anba kontrol e zot ti reisi kontrol sa dife dan lespas 15 minit e tenny sa dife konpletman dan 1 erdtan pli tar. SFRSA i dir ki personn pa'n ganny dimal e zot pa ankor determin lakoz sa dife. Lo kote spor, dan beach soccer, La Buse i nouvo lekip ki'n zwenn lig pour vin bataye parmi bann meyer. Yer nou lekip SBC ti zwenn zot dan en sesyon lantrennman Beau Vallon. En nouvo lekip beach soccer in ouver, sa se La Buse, en lekip ki baze dan Bel Ombre Beau Vallon. Yer zot ti dan enn zot sesyon lantrennman e zot manager Winsel Bristol ti koz ek nou en pe lo devlopman lekip. Difikilte ti pour recruit marmay li menm. Nou annan bokou i montre ou lentere, apre zot pa kontinyen, kekfwa zot travay, mon konpran. Apre li menm li konman en manager, mon pa pe tro rankontre difikilte akoz mon pe fer tou keksoz mon menm, mon pa pe debout ek personn, sa ki manke konman en manager, mon ale, mon al fer mon provizyon, mon depanse, mon pa demann dimoun nanryen. Si i annan okenn sponsor ki toultan le aprose, zot welcome. Nou annan en sponsor regilye, apre Tasty, li in vin ver nou depi letan nou ti annan nou group lakademi. Zot in koste, in sponsor nou, parey ou pou vwar bann nou, nou annan zot uniform, nou train ladan. Apre nou annan nou bann boutey, nou annan nou sak. Li sa sponsor ki'n vin li menm volonter. Me li menm li lo mon par, mon lo finansyer, mon fer tou mon bout ki mon kapab fer. Me petet ou menm ou, ki lanbisyon ou annan lo kote sports? Well, mon ti a kontan, vi ki nou nouvo dan beach soccer, mon ti a kontan, non, si nou vin parey bann tim parey, nou koz One Stone, nou pe koz Equator, sa enn nou rev ki lekip li menm avek coach li menm. E mon osi mon reste sa lespri pozitiv pour nou arive. Akoz nou premye match nou'n zwe avek Stormy, apre nou'n zwe avek, nou'n met de gol, apre nou'n zwe ek Equator ki ti vreman enteresan, letan mon'n get zot nivo management, mon'n get lo nivo zwer, lafason ki zot fer zot coaching, in enteres mwan en kantite ki mon'n tir bokou leson ki mon pe sey met dan sa ki pour nou, pour nou fer li ariv sa ki nou le fer. Daryl Padayashi ki lantrener lekip, i dir ki lespri se pour travay avek zenn, parski se la ki keksoz pou bouz an avan pour lefitir beach soccer Sesel. E i ti osi koz ek nou lo son leksperyans foutbol. I pa'n fasil pour mwan ganny bann zenn, bann zwer, akoz vi ki dan nou rezyon, se dan Beau Vallon, Bel Ombre. So, prezan, mon'n deside met ansanm en zenn lekip. E la mwan, konman ou war la, mon annan bokou zenn, aze 15 an, 16 an, e sa ki nou fitir dan beach soccer Sesel. Avan, mon ti travay avek lekol Beau Vallon konman en coach tim Beau Vallon, bann marmay anba 15 an. So, en zenn lekip, i fasil mon travay avek. Epi osi ki mon fer mon coach license, ki mon ganny en pe bagaz osi, ki mon kapab demontre lo disab. Darrell Newell, ki'n deza en zwer beach soccer oparavan, i osi avek lekip pour partaz son konesans atraver son leksperyans e pour li asire ki lekip pou ariv lwen. Tim i fek ganny met ansanm e tim pou al vreman byen, tim pou al lwen li. Avek sa lespri kot nou'n met li, ya, nou pou al lwen nou. Kontinyen tim, big up nou lekor, e annou ale La Buse, ya. Mersi byen pour ki'n swiv, pas en tre bonn sware.